Atu selebra festa Na'in Feto do Carmo ne'ebé sai inspiradór Orden Karmelita, sarani Fatuhada hahú ho novena. Informasaun ne'e hato'o husi Madre Lídia da Silva Carmelitas iha Kapela Irmã Carmelita Fatuhada, Sesta ne'e. Madre Lídia dehan novena ne'e fahe ba grupu atu ida-idak halo reflesaun ba sarani sira. Komemorasaun loron Na'in Feto do Carmo sei realiza iha loron 16 fulan Jullu. No novena ba Na'in Feto do Carmo hahú iha loron 7 to'o loron 15 fulan ne'e. 16 de julho, uluk nonai ami sei iha ami-nia atividades, sei iha ami-nia novena loron sia ba Na'in Feto do Carmo. Iha novena nia laran, iha mós bele ho misa i bele mós reza tersu. Kuandu sei ho misa, ami tersu laiha. Maibé se la misa, ami reza tersu. Ida-ne'e ami atividades. To'o loron sia, ami iha novena sira-ne'e. Depois, la ida mesak, ami fahe ba malu grupu atu ida-idak halo nia reflesaun. Ida-idak halo nia reflesaun pesoál, depois bele fó reflesaun fahe ba ema, tanba iha novena nia laran la hanesan mesak, maibé ema hotu, ema ne'ebé halo devosaun ba Na'in Feto do Carmo, bele mai tuir. Joanina Belo, STL News. Keta haluha like, comment, subscribe, i no mós bele fahe tutan.